Окумал алаас өрүү буоларыныы сиэдэрэй сибэккинэн, чээл күөҕүнэн симэнэн бу күҥҥэ ыалдьыттары көрсөр. Маҥаас аҕа ууһуттан төрүттээх Эрэһиэньикэптэр тумус туттар ытык киһилэрин, ийэ олоҥхоһут Көһөҥө Бүөтүр төрөөбүтэ 90 сылын дойдутун дьоно салама ыйаан, алгыс ылан көрүстүлэр. Кини Удаҕан алааһыгар төрөөбүт. Удаҕан алааһыгар ити ахсыс чыһылаҕа ровно бүгүн 90 сыл анараа өттүгэр бу бу туохтары дии кыһын кыстыктара бу кыстыктарыттан сайылыкка удаҕан алааһы көһөн иһэн көһөн бараннар уна тиийэн баран оҕоломмут. Ол онно тиийэн баран Киргиэлэй оҕонньор этэр үһү. Хайа бу хотуммут ханна баран хаалла? Дьиэлээх хаһаайкабыт тоҕо суоҕуй халамааппыт, алаадьыбыт иҥин диир үһү. Ону ону буллаҕына ровно сотору оҕус буолан баран аны мин аҕам оҕоломмут. Ол курдук кини айаннатан тиийбит былыргы дьахталлар туохтара үрдээх буоллаҕа дии, тулуурдара. Онно ровно тиийээт даҕаны ол алааска оҕоломмут эбит. Петр Егорович ийэтин өттүнэн аймахтарыгар эмиэ биллэр-көстөр дьон бааллара. Ырыаны-тойугу өрө туппут да дьон үгүстэрэ диэн чугас аймаҕа Марфа Иванова кэпсиир. Бииргэ төрөөбүттэрэ кини ийэтинэ Дьэбдьиэ эмээххининэ Новгородовтар сиэннэрэ Болтоҥо төрдүбүт Болтоҥо Болтоҥо аймахпыт элбэх Новгородовтар олор сиэннэрэ буолабыт чугас аймаҕым эн диэн миэхэ кэпсиир этэ Оттон мин ымыйа кырдьыгынан да буолан эмиэ кыратык ыллыыр этим ээни көннөрү аныгылыыр. Намах буолбут сахам сирин ньургунун саната таптыыр кыыспар кини аты иҥэриэхпин баҕардым. Бу немецкэй муннуктаах бэрт сэргэх туруктаах балаҕаҥҥа Бүөтүр Дьөгүөрэбис оҕо сааһа ааспыта. Манна уһун унньуктаах кыһыҥҥы киэһэлэргэ улуус бастыҥ олоҥхоһуттара түмсэн ыллаан туойан ааһаллара үһү. Дарабыан Дабыда бүтэл бэрээкэп ин кэлэннэр Денис Элбэрээкэп буолла дии. Кэлэннэр итиннэ хас эмэ түүннээх хоно хоно сатаннар олоҥхолууллар этэ диир. Баҕар оннук иһигэр айылҕатыгар өссө туох эрэ баара эбитэ буолуо ол иһин кини иҥэриннэҕэ дии. Дьиҥинэн элбэх киһи истэр буоллаҕа дии. Дьэ, бу балаҕан сүрдээх, онон историялаах, Кини бииргэ төрөөбүтэ Татьяна Егоровна сүрдээх ырыаһыт. Кини эдэр сырыттаҕына манна кэлэн Местников диэн театр дириэктэрэ кэлэн операҕа ылаары гыммыт эбит. Ону буоллаҕына сүрдээх былыргылар бэйэлэрэ да сүрдээх аньыырхаһыт дьоннор уонна наһаа сэрэнимтиэ дьоннор. Ол иһин буоллаҕына Таняны онно ырыаһытынан биэрбэтэхтэр, ийэтэ көҥүллээбэтэхтэр. Онтон эдьиийдэрэ Арыппыанабыла бэйэтэ манна дьэ эмиэ Ессакин баспытаатынан үлэлээбит, учууталынан үлэлээбит эдьиийдэрэ эмиэ туох да дьыралатан ырыһат. Аны бары иистэнньэҥнэр. Онтон бу биир Дьөгүөрүс буоллаҕына, эһи баҕар соһуйуоххут, ааттаах үчүгэйдик саламааччыт этэ. Кини саламаатын дьэ биһи элбэхтэ иһибиппит. Ынах төрөөтүн, оҕо төрөөтүн, малааһын буоллун дьэ кини биһи эбэбит Аана Испирдиэнэбинэ дьэ халамааккын оҕонньор оҕор диэн буолар. Оҕонньор оборуоста быдылыппытынан барар, наһаа үчүгэй халамааты айас элэҥнэччи оҥорор этэ. Петр Егорович бэрт өр сылларга Эдьигээн улууһугар учууталынан үлэлээбитэ. Дойду ахтылҕаныгар кустаран буолуо, кыралаан кигинэйэн ыллыы олорор буолар этэ диэн кыыһа кэпсиир. Ити детсадка айгын сылдьар кэммэр радиолалаах этибит. Ол радиолаҕа Колесов, Гаврил Колесов били Ньургун Боотурун толорбутун барытын истэр аҕай этэ. Уонна олорон эрэ ыллыы олорор буолааччынаар. Ону буола наһаа муодатык ити кылыһахтаан били ыллыыр эбит, били өйдөөтөхпүн ону буола наһаа муодатык ыллыыр, былыргылыы ыллыыр диэмэ мөһөбүлээбэт буоллахпыт дии чота оҕолор. Онно ол кини оннук ыллаан бэйэтэ араата дойдутун ахтылҕанын оннук таһаарар эбит этэ. Петр Егорович икки өттүттэн хаан тардыһан, олоҥхоһут төрүттэрдээх, үөһээттэн айдарыылаах, этитиилээх дьон удьуордара буолан, аныгы үйэҕэ норуоппут духовнай баайын, олоҥхону үйэтитиигэ кырата суох кылаатын киллэрдэҕэ. Ити буоллаҕына Суорун Омоллоон институттарга сылдьан, Олоҥхо институтугар сылдьыбыт, кыргыттарга эппит, үлэһиттэргэ тиийэн эппит олону. Чөркөөххө оннук олоҥхоһут баар диэн, ону эһиги билбэккит диэн, онно онтон кэлбиттэрэ. Онно Кини олоҥхотун сэҥээрбиттэриттэн наһаа үөрбүтэ. Ол инниттэн учуутал киһи быһыытынан тото сырыттаҕа дии уонна салайааччы быһыытынан эрэ билэр курдукпут уонна оҕолорун сэргэтиниин бэйэтигэр түмэ тардаан дьэ манна хортуоска олордоон. Сайынын онно-манна оттоон, оннук ыйыттаҕа дии. А так олоҥхоһутун биллибэккэ ыһыттаҕа дии. Элбэх киһи иһиттэҕинэ, чэ биэс да киһи иһиттэҕинэ, просто сиҥээрэн, оостум уларыйан хаалар этэ. Оннук олоҥхолуур этэ. Бу олоҥхоһут киһи диэн ис-иһиттэн бэйэтэ айдарыллан, бэйэтэ туох баар уран тылын бэйэтэ иһиттэн хостоон таһаарар киһи, ол дьэ дьиҥнээх олоҥхоһут. Кини оннук этэ. Хитэ хуруйбатаҕым диэн кэнники наһаа хомойор этэ. Ити ыалдьан хаалбыта дии. Ол иһин буоллаҕына наһаа хомойор этэ. Уонна оо дьэ ситэ хуруйбакка хааллым. О да билигин даҕаны элбэҕи ыйыахтаатым. Эбэтэр эрдэ тахсыбытым буоллар диэн. Олоҥхо сүппэтэҕинэ дьэ тыл тыл саха тыла хаһан да сүппэт диэн. Петр Егорович Эдьигээн кыыһынаан Анна Спиридоновналыын ыал буолан түөрт оҕоломмуттара. Билигин халыҥ аймах Решетниковтары тэнитэр үгүс сиэн, хос сиэн баар. Хайдах эрэ кини баар буоллаҕына кыдьык күн баар курдук дьиэҕэр наһаа да үөрэҕин уонна хайа кини тугу да гыммакка олорор буолла мээнэ олорор да буоллаҕына хайда наһаа сырдык наһаа үчүгэй буола настроениеҥ сразу көтөҕүллэр холобур кыыран туохтарын хомойон кэлбит буоллаххына кини эй барытын хайда эрэ атыҥа кубулутан кэбиһэр ол кини саамай туохпут этэ маннык туох баар аймахтарыгар дьонноругар чугас дьонноругар онооҕор бу билэр дьонноругар барыларыгар маннык түмэ тардар киһи диэххэ дуу дьэ күн курдук киһи этэ. Үөһээ ыытынан олус үчүгэй булла дии. Төрүт кыыһырбат, күүскэ үлэлэппэт даҕаны оҕолору. Хынньата-хынньата сүрэхтэригэр астарыахтара диэн гынарт. Сарсыарда уоҥҥа оттуу кэлэбит, киэһэ биэскэ бүтэбит уже. Оннук илдьэрэбит. Хайдах оттуурга хайыҥка барытын кини урут наар илиинэн этэ буоллаа дии. Илиинэн кыраабыллаан, илиинэн охсон. Онно барытын үөрэттэҕэ дии. Хайдах балыктыырга, хайдах тыаҕа толооҥҥо сылдьарга барытыгар үөрэттэҕэ дии. Ойуургар отонноотоҕо, оҥоойугун толордоҕо, кэрии тыаны кырыйдаҕа, кэрэ баарын биллэҕэ. Хос эһэм ырыата олоҥхо тойуга улаатан бараммын үтүктэр буолуоҕум. Ийэ олоҥхоһут ЮНЕСКО стипендиата Таатта Эдьигээн улуустарын Октябрьскай нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо Петр Решетников Көһөҥө Бүөтүр төрөөбүтэ 90 сылын биир дойдулаахтара төрүт сиригэр-уотугар тахсан бэлиэтээтилэр. Көһөҥө ыллыктарынан айаны Утум педагогическай үлэ ветераннарын түмсүүтэ тэрийдэ. Чөркөөх Окумал Чөркөөх хайысханан биир бастакынан велопробег кыттыылаахтара кэллилэр. Биһиги Петр Егорович Решетников тоҕуһун сылын юбилейынан Чөркөөх Окумал маршрутунан онно буолан тиийэн кэллибит. Бу алаас Чөркөөхтөн 5 километр тэйиччикэ турар. Чаас аҥаарайынан кэллибит. Маны велопробекка кыттыбыппыттан олус үөрдүм, олус үчүгэй эбит. Сэниэ ылар. Бу айылҕа хаамай уһуктар кэмигэр айылҕаҕа сылдьарбыт, бу ытык киһибит сиригэр дойдутугар кэлэн турарбыт. Турогура тупса торо Эдэр ыччаттарбыт этэҥҥэ сырыттаннар оҕолорбут, биһи оҕолорбутунан олоробут. Баай тот диэн наата оҕо диэн саамай главнай оҕолорбут. Петр Егорович Решетников Көһөҥө Бүөтүр тоҕуһун сааһын туоларынан киниэхэ аналлаах нэһилиэккэ үлэ барарыгар эмиэ кыттыһаммыт. Көһөҥө ыллыктар диэни тэрийэммит бүгүн кэлэн бу кини улааппыт, олорбут алааһыгар Охумалга кэлэммит турабыт. Ону биһиги Көһөҥө ыллыктара диэн Чөркөөх, Охумал, Чөркөөх диэн маршрутунан велопробегынан ыччаттар уонна оҕолор биһиннибитинэ кэллилэр. Антах уопсай аһыллыы кэнниттэн онтон бу тыыл ветераннара, үлэ ветераннара уонна араас түмсүүлэртэн ыччаттар, оҕолор буолан кэлэммит манна бу алааска бүгүн сайылыкка тахсыы сиэрин-туомун ыыттыбыт. Петр Егорович идэтинэн учуутал этэ. Ол да буоллар нэһилиэк, совхоз салайар үлэлэригэр профком, партком, табаарыстыы суут бэрэссэдээтэлэ курдук эппиэтинэстээх дуоһунастары сүкпүтэ. Петр Егорович наһаа маннык майгытынан наһаа сымнаҕас, наһаа үчүгэй, дьэ би аньыы-сээн курдук киһи диэн ааттааччылар, ол оннук курдук киһи буолар этэ. Дьоҥҥо барытыгар, коллективын дьонугар барытыгар кырдьаҕас буоллун, эдэр буоллун, барыларыгар наһаа үчүгэй сыһыаннаах. Уонна ол да төһө да сымнаҕас буоллар, сүрдээх ирдэбиллээх этэ. Кини дириэктэр буола сылдьыбыта, мин үлэлиир сылбар, сылларбар уонна завучтаабыта. Осынан наһаа үчүгэй майгылаах коллективка наһаа убаастанар, наһаа үчүгэй киһи этэ. Дьону кытта сыһыаҥҥа эпти. Дьону кытта уопсай тылы булууга эпти. Уонна ыарахан күҥҥэ ханааны түһэрбэт буолуу. Ис боппуруоска эпти. Мен киниттэн элбэххэ үөрэммит эбит. Бэйэм улам майгыны үрдэ замкнута кэбин эпти. Отон таах хата бүөлэнэн да бүөлэнэн хаалан септи. Онто кинин кытта сырыттахына хайа да ситуация, хайа да түгэҥҥэ хайаатыр дана туора хырдыгы ыйдаҕын булан, ону дьэ үөрдэн көтүтэн сразу киһи тугун устан кэбиһэр онон майгылаах этэ. Көһөҥө Бүөтүр улахан дьоҥҥо аналлаах түөртүү-биэстии чаастаах икки олоҥхолоох. Маны сэргэ кырачааннарга анаан үс олоҥхону суруйан хаалларбыта. Күн бүгүн кини айымньыларын Көһөҥө ситим бөлөх үс көлүөнэтэ толорор. Оруол өттүнэн дьэ биһи артыыстарбыт олох олоҥхоҕо дьэ кырдьык итийэн-кутуйан туран хас биирдии образка олох үчүгэйдик үлэлииллэр. Абааһы кыыһын ырыата да буоллун, абааһы уола да буоллун, ити Туйаарыма Куо бу көһөҥө Бүөтүр Айталына Куотун, Сардаан, Сандаара Куотун толорор кыргыттардаахпыт эдэр баайа ийэлэр бааллар. Кинилэр олох хайаан туран, ис-истэриттэн ылынан туран, олоҥхо тыла-өһө киирэн бардахха киһини олох абылыыр эбит күүскэ мин быйыл бэйэм ону итэҕэйдим. Биһи олоҥхолуурбутун наһаа сөбүлүүбүт. Күүстээх, уохтаах күн күндүн бухатыр олоҥхоҕо мин Сандаара Куону диэн толордум. Улахан дьоннор олоҥхолорун наһаа сэҥээрэн иһиттибит. Биһиги буоллаҕына Петр Егорович Решетников Көһөҥө Бүөтүр күүстээх уохтаах күн дархан олоҥхону толордубут. Бу олоҥхоҕо сэттэ оруол бар. Ол мин ол онтон Элэс Бэргэн буоллум. Элэс Бэргэн олата сорук боллур. Мэник тэник уол. Ис хоһоонугар киирдэххинэ киһи үтүргэнник өйдүүр эбит. Онно тыллара аты иһин чэпчэки оҕустар, барыта хахылыылар, ол иһин олорон чэпчэкилэр. Олоҥхону толорор киһи толкуйа сайдар, билиитэ кэҥиир, уонна сахалыы сайаҕастык саҥарар буолар. Инники кэскиллэрбит оттон кыра оҕолор ити олоҥхолууллара наһаа үчүгэй. Биһи олох көрөммүт үөрэбит. Биһи кэннибититтэн кэнэҕэһин кэлэр кэнчээри ыччаттар эмиэ олоҥхону саха киһитин быһыытынан сахалыы сиэри-туому ыһыктыбакка, саха баай тылын-өһүн иҥэринэн ити курдук кыра саастарыттан олоҥхолуу сылдьалларыттан киһи барыта үөрэр буолла. Чахчыта да саха олоҥхото модун бухатыыр курдук күрүлүүр күүһүнэн, балкыырдаах байҕал курдук баламат ис хоһоонунан, аан айылҕа курдук сиэдэрэй кэрэ тылынан-өһүнэн тулуктаһан, былыргы дьыллар былдьаһыктаах мындааларын, урукку дьыллар охсуһулаах уорҕаларын уҥуордаан, аан дойду бастыҥ айымньыларын кэккэтигэр киирсэр кэмэ кэллэҕэ. Бу үтүө дьыалаҕа биһиги көһөҥө Бүөтүрбүт эмиэ тус кылаатын киллэрсибитэ хайҕаллаах. Маны сэргэ олоҥхону толорорго кэнчээри ыччат ылсара, удьуор утума, ситим салҕаныыта буоллаҕа.